angCOOL, ayaw cool, bata pa ko cool. Ante, angCOOL R, angCOOL J. Tara na! Jogging time! Sayong-sayo mo bangon magsulobog legging shorts ug rubber shoes. Dili para sa health, dili para sa diet, para lang jud sa among target nga himaya. Mag-jogging-jogging ni sa daplin, mangita rami ug mga bake. Kuyog nila si ante, gwapa kaayo, ug si angCOOL R ug si angCOOL J. Mag-jogging-jogging ni sa daplin, mangita rami ug mga bake. Dili mi mag-exercise, dili mi mag-diet, mangita rami ug panihapon karong gabi. Sa kilid sa kanal, dito mi mo labay, nangita og lihok, nangita og dagan. Si angCOOL R kusog mo singgit, dihana, dihana, ayaw palagpas. Si angCOOL J, dalira ka ayaw mo hapit, gamit ang bok o dili magsige-sige. Si ante nagbantay, naghawak sa kilid, kuhaan na uy, dako na kaayo na. Mag-jogging-jogging mi